Gimana, saudara, saudara? Saudara. Kamu lihat apa apa bikin malu. Ya. Tadi siang saya lihat lagi bikin teh. Pak Sopan. Totok, totok. Ayo. Belum pernah kena cakaran naga ya? Ya. Ayo naga, naga. Apa sih, Om? Jadi mau ngomong apa? Ayo. Tadi saya pengen, nggak tahu pengen ngomong apa lu. Saya nggak pengen ngomong, saya pengen buang. Iya, kayaknya sih dia lari deh dari kampungnya itu. Wah, hebat dong. Ah, dibego aja. Hebat dong Teh Inang. Hebat lari-lari dari kampungnya bisa jadi atlet loh. Ih, ini anak lari-lari maksudnya kabur dari masalah. Biasanya kalau orang kabur dari masalah namanya pelarian. Sini. Gitu. Kalau pelarian berarti jadi atlet. Aduh. Susah ngomong sama orang ini. Lu pijit otaknya aja kali ya. Pijit, pijit. Kebanyakan rambutnya. Iya. Begini nih rambutnya nih. Ah, udah, pokoknya gue abis ini mau nelfon Dedi, terus gue mau kasih tahu juga, terus gue juga pengen ngomong sama Om Komeng. Kenapa memang? Emang kenapa? Tahu tentang itu tuh si Inong muntah-muntah itu. Lah, seperti aja dia masuk angin non, muntah-muntah. Kok Dedi sama Om Komeng nggak pernah ngasih tahu Lala kalau mereka bisa nyembuhin muntah-muntah? Bukannya nyembuhin, maksudnya tuh aku pengen nelfon Dedi, mau ngasih tahu, udah pulangin aja si Inong, kan dia bikin malu keluarga kita. Pulangkan saja. Kalau lu tuh tega banget sih. Kok tega? Kak Inong, Teh Inong itu lagi sakit, lagi muntah-muntah, kok disuruh pulang? Ya, Orang sakit disuruh pulang ke kampung, kasihan. Ya kalau misal sakitnya karena gimana? Bagaimana Itu maksudnya? bahaya. Iya. Itu bahaya. Bukan dia datang lagi. Masalah besar. Aduh. Masalah besar. Lulu, Hah? Lulu punya minyak angin nggak? Elah, nanyanya sama Lulu. Emang Lulu apotek apa? Banyak. Banyak. Hei, Sakit. Ih, dia mah minyak kayu putih, minyak kayu putih. Jangan tinggi-tinggi atuh teh. Minyak kayu putih. Minyak kayu putihnya. Minyak Aduh, kayu pingsan aja. putih. Ya. Aduh, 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 aduh. Inong, ih. Boro-boro minyak kayu putih, hitam aja kagak ada. Ya udah deh, minta Bang Topik aja. Ih. Wah, bisa-bisa nih lautan muntah. Wah, Enggak. Lagi Mbak Lala judes banget sih, pantesan. Lala Lulu. Iya. Baca skrip makanya. Sini, Lala. Ih. Lulu. Lala. Udah. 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 Ya. Mbak Lulu kok jahat banget sih, ya Allah galak banget. Gitu-gitu. Pantesan. Apaan pantesan, pantesan apaan? Pantesan nggak ada pacarnya. lu main Gak usah dong, yang di skrip-skrip aja. Mati. Ya Allah. Perhatian atas demi hukum harap keluar yang ada di dalam. Atas nama demi hukum harap keluar. Kalau tidak keluar saya paksain nih biar keluar. Udah keluar. Udah keluar. Udah keluar. Saya ingin ada pembicaraan dengan kamu, Lulu. Males. Alex. Kenapaan? Tumben minta-minta izin, biasanya nyelonong kabeh. Iya tuh. Biasanya Om kalau mau ngomong minta izin Om, tapi sekarang Om minta izin kita. Ya, Tumben, makanya Om. minta izin. Masa saya minta duit? Ya itu mah tugas saya minta duit. Karena apa yang saya akan bicarakan ini adalah sesuatu hal yang sangat penting. Maka dari itu biasanya kalau Nggak bisa. Nggak bisa. Entar. Belum. Belum ini. Belum. Apa yang saya bicarakan kamu ngerti nggak? Nggak. Ya saya aja nggak ngerti. Terus. Maksudnya begini, kamu itu jangan terlalu judes kepada Inong. Ah, Oma semuanya Inong, Siapa? Inong, Inong, Inong. Oma. Emang sebenarnya lebihnya Inong tuh apa sih? Cuman karena dia besar. Ah, aja, gede kan? gitu. Bukan. Ada kelebihannya gitu. Apa kelebihan Teh Inong? Tentang tentang Inong kecil, Inong gede gitu. Apa sih? Apa sih? Gitu. Curut. Inong itu adalah saudara kamu juga. Ah, Om, orang kayak gitu mah nggak usah diakuin saudara karena bikin malu, Om. Gimana saudara, saudara? Saudara. Kamu lihat apa apa bikin malu. Ya. Tadi siang saya lihat lagi bikin teh. Gak sopan. Ayo, belum pernah kena cakaran naga ya? Ayo, naga. Apa sih, Om? Jadi mau ngomong apa? Ayo. Tadi saya pengen, nggak tahu pengen ngomong apa lu. Saya nggak pengen ngomong, saya pengen buang air. Di belakang. Lu ayo kali. Ya, kamu mau ngomong apa? Enggak, pasti Om jawabnya pengen. Kamu ngerti apa enggak? Terus kita jawab enggak. Terus Enggak. Om juga, saya juga nggak tahu. Bukan itu. Saya juga tidak tahu. Apa? Nggak bisa. Nggak bisa. Terus mau bagaimana? Ya saya juga nggak tahu. Jadi, kenapa kamu sampai membenci dia? Karena dia membuat malu keluarganya, Pak Selain Yono. itu, Karena dia besar. kamu itu Semua juga omongan. tahu juga. Memang dia lebih besar karena usianya juga lebih besar. Dia sudah kuliah. Selain besar usia, ya besar juga. Apa? Jadi ngomongin Apa? apa sih? Saya jadi nggak ngerti. Ya maksud saya selain dia bikin malu menurut kamu, dia apa lagi? Dan apa bikin malunya itu? Itu Om, dia sudah 2 bulan katanya. Kayaknya sih muntah-muntah gitu. Kayaknya udah Om. Kembung. Bukan. Begini nih. Begini nih. Kamu kayak eho, dia ngomong nambah. Dia ngomong nambah. Iya. Oh. Kamu juga hamil tapi di tenggorokan. Suka gimana? Gimana? Ini mah kodok. Oh. Dia Inong hamil. Iya. Tanda-tandanya sudah jelas Om. Dia suka gimana? Keluarnya belatung. Masa orang masuk angin keluarnya keluargamu sendiri? Gak mungkin. Repot juga ya. Masuk angin. Emang anginnya masuk dari mana? Gak tahu dari mana, saya juga nggak ngerti. Mungkin dia punya tiket sendiri. Kamu mau ngunjukin apa? Masuknya angin? Kamu nggak sopan kamu. Jangan naik-naikin begitu, nanti nggak bisa turun. Kayak oplet kamu diangkat begitu. Celak terus kalau hidung kagak dicelak. Pokoknya kamu nggak boleh, harus baik walaupun dia hamil. Hah? Kok bisa hamil? Kan Teh Inong nggak punya suami, Om. Kan? Kucing aja bisa. Teh Inong kan bukan kucing kuda, Om. Dia itu bikin malu keluarga kita. Ibarat pepatah, Om. Kayak nila setitik. Oh, saya tahu terusannya itu. Apa, Om? Susunya segede belanga. Teteh, ini mau nanya boleh nggak tentang kulit teteh? Sok, mau nanya apa? Kalau kulitnya biar halus gimana sih teh? Pakai oli halus. Hah? Oli. Terus kalau jalannya biar lurus gitu teh? Biar bagus. Iya gitulah. Kalau biar bagus, periksa businya. Nah kan kalau misalkan businya ada masalah, kerasa ngederedek. Ada temen saya tuh, deredet airbur. Airbur. Iya. Apa deredet airbur teh? Enggak, nama temen saya deredet airbur. Oh. Teteh, ini teh ngomongin kulit bukannya mobil mesin. Emang Teh Ino tadi dari ngomongin kulit? Iya. Oh, Cakep-cakep budek. Gimana sih teh? Ya gimana teh rahasianya? Neng, sekarang gantian Neng. AA mau nanya nih Neng, boleh? Sok, mangga. Kalau Neng sebetulnya tipe cowok idola Neng kayak apa sih Neng? Kok napas? Napas kalau nggak mati, atuh Inong. Oh iya. Inong suka cowok yang cabi-cabi. Cabi-cabi? Cabi-cabi gitu bukan? Eta mah India, cabi teh gemuk. Oh. Inong suka yang tinggi. Tapi yang nggak terlalu tinggi juga nggak apa-apa deh. Yang kurus, tapi nggak terlalu kurus. Pokoknya yang sedang-sedang aja Inong mah sukanya. Oh, yang sedang saja gitu ya Neng ya? Bisa. Ya, alhamdulillah ada kemungkinan ini. Emang kamu ngapain mas topik? Alah lu nyapa aja lu. Terus, Neng, apalagi Neng? Tipe idola cowok Neng? Inong suka yang bertanggung jawab. Udah, orangnya kan gue itu. Nih, maaf nih emang. Kok gelisah sih? Maaf emang, tapi memang nggak semua orang suka sama yang ganteng. Iya, oh kebetulan Neng. Tapi Inong Emang sukanya sama yang ganteng. Tuh, kan gua bilang juga Belum apa, beruntung. Dul? Belum beruntung. Mana dong? Maksudnya biar gua naksir lu gitu. Hah? Biar gua Nggak, naksir tahu lu. Ini Hah? punya ini, punya tebak-tebakan. Gua cucur angkat-angkat muka lu hancur banget. Makanya kayak